Við skulum bjóða svið. Nemenda sýningarhóp Salsa Æsland. Gjörðu svo vel, ég ætla að segja einhverjum við hópnum. Það Sverrir, það Eydís og Ragga og Ingvar og Einar. Og hvað það þetta? Nýja, Úrgóðsvið. Og ef ekki bara að fara, já, ég ætla líka að segja Agnes í mikið hóknum, að hún bara ekki með eitt sinni. Við skulum fara að byrja það.